Viewers hojo se na bon chi Kevin ni khopa NGAIHO MITDOH NADIA juite te NGAIHO AKHATNA means first chapter ama sa penbo isay na lai de hin aban hin gisay de hin hichi hi ke ma personal experience ke life experience dung ju ya ko na kahin gon to a ken kan se hin hoi tun hiti topic hin sei de ding wa hin ken thusim ti da hai lo le ke hin ko chom cha another speech sa ka sei bang chun hin tha sei ing ka ting a ji related hin head ma bang win thing la nga hong ki sei len ka sei tan 1993 lekha kan simpat god lai ta mi hem de nga chu class 1 lkg ai lo ai la in sim lai chu education beginning of education ti de hin na starting in ki pat god lai ta gal anum he tu lai gal in e hin achai na to hong ki mat de hi je chun gal hi jeng in em ho hi je chun gala kan pat he gal an ki ne jin neu cha khi na lai jin in jong akan ka sei ta na sa 1993 in ka kho jang noi ch ko pi jang noi chu ahong attack win naga ho in aki halin ai chi aki hala chu ki chapang cha i ma cha ipithil so dam tiong chu ki ha head be se lo in ka chu ke je nga hin ai wangin la kan seitan ka holim na danga jong min mei thala i do a kap first experience anaki hin a kap khalo ana anaki hing do jang noi a kap story youtube mayong voice over narrate ki boltan jong ja di hin izam ta ke perspective lang heno mo ma jong le ke ai doi wai khalo ti ho ngai no mum jong le chi no ma episode na khrang bol the hin la tu nia ka focus nom chela jang noi ke ka min aki halin ke ho ina ka tai ti chu ka focus nom pe na hin ai ti jan hung ke khosa to win lekha an ki simpanin eteng le te ni correlate ka bol nom chu ke ho in gal lai ki nei ka enuka gen theita tu lai situation to student ho situation to ki bang chet hai na tu a lekha sim lai ke ta banga hin sim til ham metric pe de ho ham 12 पे हम ग्रेजुएशन पे जो हम गाल इने लाइते ने लेखा सिम हासद दा ने लुंग थी mi chaniam phana to kha ham ti pa correlate bol na thei dinga chi chi kan se hin gal no min in akan ale tun aban chal ke tin lekha kan sim to win ale ka kho wa ju school head bang wa thinglang school an hin je chun school pha choma amit do na dingin ke kai sa han tin kanu la ka pa in 1997 January ham February ham aina pui honin ti hung ti kitam ti le sehi jong lang khang tha ho ti la khang lui jaman her so ke 1997 June episode na lam kalanga her so ke hin a first episode to ke ho school kai na school CTS a chapang ho class 9 simlai ho hung ki that ma sa pen ta cho na e hon pai te gali ti ma hon ku ki gal ai tiu e ho le ho ai wa nga thi chu student hung he kha gal jein alo le gen thei vai cha jein le kha sim ha sai min no le ha sai ta i ge lo hin tu lai ta ale to nam sangwa holim pa hi akipat le kha class 1 ka sim di kon challenge ka bolom na ngai min na lekha ka sim pat ding kum ka sim pat til tiu ti 90s 91 92 93 a galum chula inka ek ka to lekha sim chapang ha mei pumane ki doya na thaya min na kap khil koi mai lo du hai na ai le chan ge ki thwai wa nga lekha ki sim un ki sim gal kai lam kalanga ki hung kinin galum kit class 5 lekha sim nom laita ingle jam kit na gal ni na metric pe guma gal thum jan do gal kai mai jin khat me a ke hon thei gen thei ka ti chu ale hit tabanga gen thei vai cha gal thum jan tu a kin bon lekha ka sima chan ge ka pha thei ai le ho bringai kham bol lo diu hashtag na ngai diu win code jong ki bol win lang seong the thang tin tu lai chapang le kha si mo motivate na dingin
गाल थुम लाई लाई तो आ माइजिन खत की होना सर्विस थुम का खेल थे आए ले गाल खत से हम खत तो जा किमी जो पोन ते ताले खत सिमदिंग थसे हो चू नदी लो हे कि गेल फावन तू ने ना न तम वे ल न बोल वे कती है पोई नु ल पा हन जोंग चाते तिल खो दु कदे जिन अमा हो अलुंग हा दे ना जोंग ले गाइड दु चाते इन फम खत ता अंगे वाले सिम नोम ना ओम ल हा सले जोंग ले इपन ला दु हे कनु ल का पन ला चू एमानी एपिसोड नि खत अतुम बे से का से नोमिन अमानी पन ला त बंगा ताव न त थो अपन नु ल पा थने ला दु चाते इन इजम ता लेखा असिम नोम तन वाई हो कवाई चाय का नहीं ले तो बदल थाम ही जोंग ले होई लंगाई ला दो हम ला वाई हो लवा इसिम सा दो ही चिचेव